Sedicesima serie, Riccardo Marton alla 1, alla 2 Tommaso Borrella, alla 3 Tommaso Andriola, alla 4 Alessio Balbinotta, alla 5 Vladik Gemma, alla 6 Jan Bacher, alla 7 Nicola Baldin, alla 8 Faraz Khan.